O wastahamilivu wangalizi watukufu ikao ndo mridungao le daho la Milevani Info. Rimwambiani ukaya hunu Milevani wesa waswali ye Idi al-Mubarak. Ridjoka na muo riswali ya sana saya. Ike mengoni wandru ikao wadjoka wona Mtrume Muhammadu swallallahu alayhi wa sallam. Na wengi wa Komori ikao wakati nda unu ngasi harumwa omdji wa Milevani, wandru wesa waswali ye Idi al-Fitr. Wenge mwana marenga fuvu mbapvi, wandru walo pvondze ili waunike muhono wa Idi. Ok, ok, ok. Ok, wenge wa Komori ikao ndo mridungao harumwa le daho la Milevani Info. Rimwambiani ukaya, idjoka ndjema nda pvanu. Voilà. Naam. Bismillahi rahmani rahim. Rishelewa ndro, hauka rishelewa ne Idi ya baraka. Rishelewa ndro hauka naritimize tumu ya baraka. Hunu mdjini hatru karidjapotelewa ni mwana uka hapviha mafura, hau hapviha gashi. Yo alhamdulillahi, yo shukura nkuu. Hata usiku ya leo, ni usiku ya furaha, ni usiku ya utiniyana zemi yo harumwa wema, ni usiku pvwekao haini kosa wakanilo ndawe na mwananyaho, wandru usamilihana, wandru waka pvadzima, wandru watsabuha, wandru warendedje. Inshallah. Inge yapvo ngarishukuriyao harumwa e dunia yontsi pia, apvo rakana mowo, ratsupoteleza mndru kahafu harumwa, pvo harumwa hetu muhinu. Hau hapvi. Hau hapvi. Hau tsoka yontsi, sha ratsanganyiha sontsi pia rambo kapvatsi ya pvuza, raswali Idi ya baraka. Enge ngamrengo e furswa yinu, mrenge omono wa Idi wa baraka unu, ni upvesheye owababa hatru walo pvondze, no wadjomba hatru, no wadzadze hatru, no wanashe hatru, no wandruwashe hatru, no wananyasi, ikao waroha ha ndziya za misafara. Wende watsahe maesha, Mnyezi Mungu yawabuliye ndziya ya khayiri, walawe heni kote waliyo, waswili ho mahalani wadhumaniya. Naam. Inge yapvo karitsuka wale, bo usiku wa leo unu, wandru kwado fanya diskuru indji, indji, indji. Apvo iyo nde shukura nkuu rakaurenga ritekeleze usiku wa leo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, riswali Idi ha heri na usalama, rifunguye tumu ya Ramadhani ha heri na salama, alhamdulillahi, ko ya mana na mwananya, ko ya lamba indru ya riba, ko ya lamba indru ya dhuluma. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, riswali ha usalama, alhamdulillahi. Oh, wastahamilivu wangalizi ikao ndo mwaishe sauti yaho wababa hatru wa Milevani. Apvenge ngadjutsengelea he mze Shamfu yarinike mwono wa Idi wandru ikao walo pvondze. Ndo ukaya ripvesha marahaba, riwaswili ne tumu. Mnyezi Mungu hadjaaliya riswali Idi ha heri, ipviri ha usalama, e tumu ipviri ha usalama, na amani, na maendeleo. Ngarombo Mnyezi Mungu, Mungu arehentsi na mori, ridje riswali ya saya na ya saya. Inshallah. Rihundre makati ya saya, djayanu, insha Allah, biidhnillahi karim. Inshallah. Apvenge baada ye suala ya mze Shamfu, atsengeleao Papa Said Djaer nike walo Farantsa mhono wa Idi. Assalamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم اجعلنا من الفائزين سنين بعد سنين. Rirenge fursa yinu haudjiliya wananyasi walo métropole. Omono wa Idi, riswali Idi, Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya riswali ya sana ya saya. Mnyezi Mungu yamnikeni maesha mema na utukufu na ujamalifu. Mdwesheleya uka pvanu si rabaki hunu ribaki ha humlindani. Nge Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya nyi wana hatru mliyo Farantsa na La Réunion na harumwa ze ntsi za kiarabu, mwashuhuliha ne ze ndrongoo za maesha, ne ze ndrongoo za misomo. Mnyezi Mungu ngudjo mnikani taufiki ndjema, insha Allahu Taala. Mnyezi Mungu yamnikeni maesha mema, ya budu henda na ureredjei, insha Allahu Taala. Inshallah. Inge yapvo kwezi nyi wandru mlo Apvenge, harumwa ze ntsi za Farantsa. Baba, d'accord. Harumwa ze ntsi za Farantsa, naam, naam. Iyo soka handza rimwereni umono wa Idi. Marahaba, marahaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam. Nika mze madam, nika fundi yapvo. Nga mambo. Nikamze madam ne ikandza unike walo Farantsa wasuya mhono wa idi kwezi. Apvenge wastahamilivu wangalizi wahe le dahu la Milevani Info, rimwambiani ukaya Wakomori kao, apvo mwa entsi ya Komori, wakohenda na uswali ye idi usiku wa leo. Apvenge ngaridjo kaza pvanu, ili rimbitseni za sa tsena, inshallah. Rimwambiani ukaya unu mwaha karidjashinda pase bahati iyo raswaliya harumwa msiri wa djumwa unu. Sha, ngarombo Mungu. Ngarombo Mungu mwahane, inshallah, wadjo swaliya harumwa omsiri unu. Ili uriwitsamie mwahane, inshallah. Apvenge wastahamilivu wangalizi kao ndo mridungao harumwa le dahu la Milevani Info. Rimwambiani ukaya risa riswali ye idi, Mungu neke warikubaliya ye tumu kao, ye tumu 30, raifunga. Mungu rikena muo, rikena muo hili rifanye maesha mema hunu duniani, inshallah. Apvenge Wakomori, tsiparisa kokwa hangu mama Fahar, halawa ho msirini, ili atsengeleze ye, naam, daina mwana hatru. Naam. Mwenyezi Mungu hari hantsi na moha tosu kwa leo nuri timize tumu. Ridjo hari swali idi ha salimine kamwe wapvendze. Mwenyezi Mungu djo ri hantsi na moha, riswaliya sana ya saya. Mwenyezi Mungu yalekezo mdji wa hatru. Naam. Mwenyezi Mungu yadjaile wo msiri ulo timu, Mungu adjaile mwahane riswali idi harumwa msiri ule. Ho handza hahe ya Rabbal Alamin. Inshallah, apvenge wastahamilivu wangalizi. Risa rimbitsani mwone ye idi kao ikopvira harumwa omdji wa Milevani. Apvenge Mungu narinike ze ndjema za hunu duniani. Apvenge rikahandza unika walo Farantsa mhono wa idi ili watukuze baanda djana wakoswali mwo idi hao. Kwanza, assalamu alaikum. Watukufu wahanyu, nyi wananyasi kao ndo mlo Farantsa. Ngarimnikao ne idi ndjema, no mhono wa furaha. Hehe lika wondo rienshwa mdjini hunu. Ngasi harumwa furaha, uhalisi halisi. Nanda Mungu ari hantsi na moha tsi rilo na msiri tsa unu randzo ruwahe. Mwenyezi Mungu amnikeni nvu na jitihadi. Yashinde, yamnikeni taufiki ndjema. Ya ushinda mdo ridjiribu hunu. Ili ridje rike na nvu pvatru. Hasibabu ndo msiri uwo, heli ze juhudi kao ndo rizifanyao. Apvenge ngarimnikao hawaswi ndjema na bahati, Mwenyezi Mungu adjalie mdje mrende na moyo,